Aniu ataw electricity mei hei gangna bammei hei tabui thiak guang tuang cho, tabui twn khou ruina guang tuang cho. Heikumna mei hei prepaid lana bammei hei tabui sw tina cho, mei hei zingbangc chaeng hei swmit ro, rammei tei kalaan chaeng hei swmit ro, sinsw mak ge tui tei tw bammei tabui sw tina cho. Light hei turn off swrap swrap bo twna sa kan tuang e, sinsw mak ge tui tei. Heikumna electricity hei samei kiu thu mei guangna bam khang hei aniu tuang fundamental right taimei akhat rina si Article 21 bangc khou derive sw patmei tuang e. Electricity hei fundamental right de, tabui bui sina electricity hei mak nuhmei tuang naina ani. Heikumna ST khang rammei tei SC ST khang kummei thu prepaid sina la rio twmei tuang nai. Kalam thu kaniw rana sina ringna makna bammei khou tei mei prepaid ti dat re thu tabui thiak lung nina. Heikumna mei guangmei thu fundamental right dei. Mei khang syan ti khou ni, kansaek thu, lungcsimei nunc thu prepaid ti khang e tui tei ai mei hei dai ngam mak khe, electricity hei ai kai hei la ngam mak khe twna tanamei azuh nai. Heikum e tui tei mei guangmei hei prepaid hei la nuh mak ge, lungcsimei nunc thu below poverty khang thu twmei tuang ni nai mak tuang na mak ge, nai e. Kalam thu mi hei fundamental right pui zaeng khou ruina tabui tabui sini mei thu mak nuh mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina mei thu prepaid sw bam ni sw bam mak ni mei hei mak nuh mak ge. Thowkumhmei lungcsimei nunc guay khang thu prepaid ni la lak ni da re twmei tuang ni nai e. Kalam thu mi hei fundamental right pui zaeng khou ruina prepaid tii bam khang e tui tei ai mei hei dai ngam mak khe tw nimei sini peyna nai tipui zaeng khou ruina. Kum e tui tei electricity hei tabui sw tina danc tan tan nuh mak tuang cho, turn off sw o tw bam tuang cho twmei tuang lammei khou hei nai the, mi video khou thay puni the. Global Energy Monitor tuang report theilayna asei daw hei coal mining swmei hei peyna decline sw the, kei the. Heikumna mining swmei chang a peyna raw the. Global Energy Monitor tw bammei hei kandih khou energy project, kandih khou hei renewable, non-renewable energy, rammei tei resources hei guay ta track swmei nunc the. Heikumna koila ni non-renewable resources the, tiki thu puan dui hei guay thu tabui cho tabui gay khou hei renewable resources. Heikumna mi tuang team ruina zaucsinmei tuang e, resource sw bam tuang e, asan phou nai bo, asan phou mak bo, asan phou hei sinsw bam puni di hei twmei tei. Heikumna azuh ataw hei sinsw bam bo kandih khou, azuh hei sinsw bam mak bo, rammei tei asan phou hei nai bam puni dai twmei tei kaniw ruina research swna study swna bammei tuang group the. Koila hei mining swmei samei kiu thu koila hei khut patmei tuang chang hei 46% rui gay hei hantha kei e twna sa e. Mi hei compare swmei khou twn ruina compare sw tuang cho de pui khou 2023 khou ruina compare sw tuang e. 2023 rui 24 khou compare sw pui khou hei 2024 khou hei 46% rui gay hei koila hei mining swmei chang hei peyna han kei the twna sa the. Heikumna coal mining swmei, koila hei swmei hei gay e tui tei tabui sa tuang tha. Rammei tei koila sum patmei hei raw e tui tei tabui sa tuang tha. Koila hei sum patmei hei, koila hei khut patmei tuang chang hei raw e tui tei gay the tuang the. Koila hei sum pat gay e tui tei si the tuang the. Tadi ni, kumna 2024 khou hei koila hei mining swmei tuang chang hei raw riangmei the twna sa e, tingkum lu du gay khou. Coal mining samei thu koila hei kandih bangc tu ruina khut pat tuang ni, engineer nunc ruina kandih bangc tu ruina koila sum patmei ta tabui kaw bo, coal mining twna kaw e. Kumna mi tuang report, mi tuang team tuang report theilayna tabui cho tabui kan khou hei asei daw, rammei tei 2024 khou hei coal mining swmei chang hei rawna bammei hei good news kum bam e tiki thu mei hei kaling thu good news ra mak ge. Tabui sw tina tabui ganv khou coal mining hei raw kai bammei chaeng hei thek ni the, namei ki tei baih baihmei tuang alternative nai the twna sw twna mak ge. Tiki thu administrative reason khou ruina, samei thu governing swmei tuang problem ruina thek kei tuang e twna sa. Heikumna ataw hei guang datmei ganv khou thu mei khang suang double double hei mining sw ni the twmei tuang nai bam dina. Kaniw tuang plan ni peyna mining sw datmei tuang nai bam de. Asei daw rana, samei thu 2024 khou na theklou e pudana de. Heikum tan bam the tuang ramh mak ge. Ataw hei coal mining sw khang ready sw bammei hei charyn tuang ri the. Heikumna 2000 million tons per annum, samei kiu thu Tingkum pum hei 2000 million tons tu gay hei koila hei sum pat datmei tuang plan nai bam de. Heikumna 2000 million tons tu gay tingkum pum sum pat nimei hei tabui tuang country twna kadai swna sum pat puni cho twpui ganv khou hei China ruina sw puni twna sa e. Heikumna China hei hei di de thau bammei hei akhat ta tabui ruina cho twpui ganv khou hei koila gay de ne twna sa e. Taw kumna kandih khou hei koila sum pat gay liangmei China bam e. China hei koila gay tabui zaeng khou ruina kaniw hei economic khou tabui luan khou hei kawna bam tuang e twna ni nai e. Kumna koila sum patmei tuang second position khou sw dat nimei hei sw puni the twna bammei hei India tei. Kumna India hei tingkum pummei 339 million tons tingkum pummei sum datmei tuang nai bam e twna sa e report tei ruina. Heikumna India khou hei koila sum pat gay liangmei tuang state tabui cho twpui ganv khou number 1 khou Jharkhand e, number 2 khou tabui cho twpui ganv khou Orissa, number 3 khou Chhattisgarh, number 4 khou hei Madhya Pradesh. Kumna India khou hei 90% na guay sum pat bammei mi tuang state padeih khou rui e twna sa e. Coal mining sw khou ruina kandih khou hei tabui kathay guang puni cho samei kadu impact consequences tabui guang puni cho twmei tei zauc khou. Khou ruina the electricity hei sinsw mak khou hei turn off sw o, mei hei sinsw mak ge tui tei off sw o twna sa bammei tei hei na ramh mak ge, prepaid tii bammei hei mei khou ruina the. Zauc kai khou tabui thiak cho twmei tei next by next. Coal mining swna, coal sinswna, koila teina sw bi ganv khou hei kandih khou hei puan phuammei azuh pat puni. Heikumna greenhouse gases hei azuh hei gay thau puni. Kum gay thau pui ganv khou hei kandih khou global warming pat puni. Heikumna kandih tuang changmei chang hei kaikhit kaikhit thau puni the tuang nai. Heikumna Paris tuang agreement khou hei target nai samei kiu thu 1.5 degree Celsius hei kandih khou hei changmei chang hei tirau kei khang hei the 1.5 Celsius hei. Tuang coal mining swmei tuang project ruina methane gas hei 15.7 million tons hei lapat nuh e twna sa e. Mi tuang methane gas hei greenhouse gas khou hei tanmei khat the, carbon dioxide khang suang sina tanmei khat the. Carbon dioxide hei tingkum chui di guay hei sinsw namei bu de twna sa e, 15.7 million tons bam hei. Ataw hei coal mining sw khang, coal hei sum pat khang samei thu koila mining sw khang project azuh hei nai bam e, India khou ni nai bam e. Mei ruina hei na ruina khuay patmei thu 15.7 million tons methane hei phungc pat nuh e twna sa e. Kum e tu tei kandih khou Paris tuang agreement 1.5 degree Celsius hei tirau kei khang twmei tuang plan hei fail sw puni di the. Kalam thu methane hei carbon dioxide khang suang greenhouse gas khang hei si hakmei akhat tuang. Kumna kandihmei guay ruina plan akhat nai samei kiu thu coal mining swmei tuang chang hei samei thu koila hei sum patmei tuang chang hei 39 to 75% 2030 khou hei tirau kei khang twmei tuang plan nai na ni. Tiki thu ataw hei kandih kun padeih khou hei coal mining sw namei tuang project azuh ling thau bammei ta zauc pui ganv khou thu hei tei guang tang ngam mak bam nuh e. Tiki thu mei tei hei coal mining sw bam sini, heikumna koila tuang project azuh hei kasiamh thau bam sini, tabui tiak guay global warming tiipat makna, namei tei methane gas hei tiipat makna, kandih kun padeih hei changmei tuang chang hei tirau kai tirau ku makna tabui thiak sw nuh puni cho twmei tuang hei mei nunc na khuay pat bammei thu energy khang ruina, energy sum khang ruina, namei tei kage naimei tuang puat koila ruina sinsw namei phaan ti hei solar energy sinsw ryan o, wind energy sinsw ryan o, kumna hydro tuang energy, hydro power tuang energy sinsw ryan o twmei tuang the. Kumna akhat de ruina koila tuang new project hei azuh hei nai bam sini, methane tei capture swmei samei thu methane ti hei swmaan nuhmei tuang technology hei azuh hei kasiamh thau khang nai. Heikumna coal mining, koila sum patmei ti hei thak bui tai. Heikumna koila hei akumh tina cho hei ti kage nai bammei twpui ganv khou hei number one khou thu taban nai, kalam taban nai, aniu thay the cheng dui kasiamh bu phak mei phak hei koila sinsw the. Heikumna taban nai koila tabui sw ni sinsw tuang cho twpui tei tiki thu khou hei important sw liangmei thu kaneina sa rou puni. Mei ataw aniu dana bammei tuang mei electricity hei ni mei hei koila khou ruina sum pat tiam the. Number one, number two khou thu cheng kasiamh khang hei koila kage nai e. Heikumna tabui sw tina cho, mei guang patpui ganv khou hei mei swmei lo twna sa bammei hei mei swmei mana kum dalou nuh ding cho, Sinsw makpui ganv khou mei swmei lo. Kumna mei tuang tax hei gay e, prepaid sw e, mei tuang tax hei azu zu ku e twna bammei tabui sw tina cho twpui ganv khou taw hei kei puni the. Mei sum pat khang ruina kandih kun padeih khou hei koila hei number one bam e twna sa na. Kandih kun padeih hei mei hei charin diam kage nai the. Tiki thu mei mei sum pat khang hei tabui first khou tu sw bo twpui ganv khou hei koila hei sum pat hei. Mei dan gay, koila hei sum gay, kandih kun padeih khou de. Mei koila mak ge tu tei mei hei khat sina zan pat ngam mak khe. Kalam thu, top number one khou hei mei sum patmei hei koila khou ruina sum pat tuang e na si. Heikummei tu tei mei dan gay, koila hei sum gay. Koila hei non-renewable resources e, koila hei mut puni the, ataw hei stock hei raw kai the. Kumna non-renewable resources hei mak puni the. Number one, number two khou hei koila sum pat khang sw pui ganv khou hei climate change hei mpeyna di guang nuh e, methane hei mpeyna sum pat nuh tei. Methane sum pat pui ganv tei kandih khou hei global warming azu gang puni, climate change guangna aniu hei rung ngam ni tu mak ge twna sa e. Heikumna koila hei sum pat pui ganv khou tei mi pum simei tuang health khou kabu puni azu nai twna sa e. Heikumna koila sum pat the ataw thu koila hei mining sw pat the. Sw pat pui ganv khou hei koila khou ruina power plant samei thu, power plant samei thu mei sum patmei tuang bam khou hei koila hei tei puni na. Koila tei pui ganv khou hei tei patmei tuang gas azu nai, carbon dioxide azu nai e. Ramei tei gas kazah kazah mi pum khang harmful swmei tuang azu nai na ni. Heikum tei hei guay tei pat pui ganv khou aniu khang si puni na, aniu kum pum si puni. Tiki thu aniu hei mei hei dan mak ge tu tei, electricity hei mak ge tu tei, kandih kun padeih khou koila hei sumna bammei, koila hei teina bammei tei thei kei puni. Heikummei tu tei climate change hei guang ni tu hamh mak ge. Yes, guang pan de kabam azan san tu ruina, gari khou rui thay mak ge, tabui khou rui thay mak ge, mei towmei rui thay mak ge, deforestation khou rui thay mak ge. Tiki thu sarup gay tu han tha kei puni the. Heikumna kandih kun padeih khou hei mei sum patmei hei koila khou ruina thu na mak ge. Tabui khou rui cho twpui ganv khou solar samei thu neih khou ruina ni mei sum pat re. Kumna puan khou ruina ni mei sum pat re. Kumna akhat ruina dui khou rui ni mei sum pat re, hei tw rei hydro power twna kaw e. Kumna India khou hei tabui twn khou ruina mei sum pat tiam cho hei the. India khou thu kadai swna hei kan koila bam dam muay ti si. Kummei tu tei mei sum pat khou ruina koila hei azu taw puni, koila hei azu hei mining sw puni. Khou twn tei mining sw pui khou patmei tuang gas thu adih si bo, aniu pum khang, climate khang adih si bo. Kumna global warming khang ni mpeyna contribute sw puni. Kumna mei hei free na khou dan bam e tu tei, free na khou hei mei dan e tu tei koila hei free na khou sw man puni. Koila hei free na khou hei teina aniu pum khang si puni, gas azu pat puni, gas simei hei khwang nei danmei tei aniu ruina free khou patlouna khwang lu dan e tu tei khwang chat chat thu koila hei sa tow man puni. Khwang chat khang mei dan nuh mak khang ruina koila tei pat pui ganv khou hei gas simei azu pat pui ganv khou hei aniu pum khang kapu guang puni, climate change azu guang puni. Hei the India khou phauh hei koila ruina mei hei sum pat tuang de. Kumna India khou second ruina tabui khou ruina mei sum bo twpui ganv khou hei dui khou ruina sum e tei. Dui hei di thuak kaw khou kaina hei tei hydro power plant twna kaw e. Mi hei di thuak dai daihmei khou Himalayan region, Himalayan range khou kaimei tuang dui, ramei tei Indus khou kaimei tuang dui khou ruina mpeyna sum e twna sa e mei tuang hei. Heikumna second khou ruina solar, third khou ruina wind khou ruina mei sum e. Kumna ta ataw ruina Manipur khou zauc ru khou si. Manipur thu mei sumei hei kadai swna thu mei hei Manipur mei tuang electricity tuang website khou ruina guang tuang e. Atuang idea na mak ge. Manipur khou mei sumei kadai khou swna thu hydro power plant khou ruina sw tei. Samei khou thu dui khou ruina sum patmei tuang mei sin sw tei. Heikumna aniu ataw thay the. Mei hei free na khou dan pui ganv khou hei energy hei free na khou sw man puni. Energy hei free na khou sw manmei tei sum pat khang ruina energy hei, electricity hei khwang panguh danmei tei khwang lu hei sw man dan e tu tei khwang panguh thu free na khou hei mei sw man the. Heikumna khwang panguh dan khang mei sw pat, mei kasiam patmei hei koila azu tow puni bo. Heikumna koila azu mining sw puni bo. Koila azu mining sw pui khou tow pui ganv khou hei gas simei azu pak pat puni bo twmei tei the. Mi hei climate change khou guang puni kumna, tabui si puni bo twpui ganv khou hei acid rain guang puni, hei ramei, meipum simei khou zu guang puni, heikumna natural resources, fossil fuels, natural resources tw bammei ti hei, hei tei maan kei puni the. Kalam thu ataw hei, koila hei mutkit mutkit kei the, kanak ge tu tei koila hei mak puni the twna sa e. Sustainable development zaeng khou ruina mei hei dahliu bam tuang e, free na khou hei, nsana khou. Ataw hei kukmei khat nai samei thu tabui cho tabui gan khou hei, mei hei dan riu twna control sw khang ni mpeyna kung e samei kiu thu. Electricity hei India khou swna, electricity hei fundamental right de, samei kiu thu Article 21 bang khou naimei tuang ra e. Heikumna thowkumhmei lungcsi lungcsang bammei nunc guay hei, mei tuang tax hei tii ngammei tu tei, dai ngam makmei ni azuh nai bam nuh e. Kansak ruina tax tii bam khang suang, prepaid sw bam khang suang thu ai mei danc zi the tw bammei ni nai bam nuh e, ST khou, SC khou. Heikumna, thowkumhmei lungcsi dang langmei nunc thu mei dai ngam mak khe, kalam thu tax tii ngam makpui zaeng khou ruina. Heikummei tu tei fundamental right tei violate sw tuang the. Heikumhmei zaeng khou ruina, mei dan khang, dan gay khang, dan gay mak khang, mansei khou rui ni nai e, government khou rui ni nai e. Mi guayna ta thuanc ku the.